Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun halo monitorizasaun atu evakua joven no estudante sira husi Israel. Relasiona ho funu entre Israel no Iraun ne'ebé akontese ho tensaun ne'ebé aumenta, Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun halo monitorizasaun atu evakua estudante sira ne'ebé halo hela estudu komparativu iha área agrikultura nian iha Israel. Portavós Governu Adérito Hugo da Costa informa, Governu liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun ho misaun diplomátiku sira ne'ebé iha, halo hela koordenasaun no posibilidade atu evakua sidadaun timoroan sira ne'ebé halo hela estudu komparativu no sira seluk ne'ebé hela iha Israel. Governu nafatin tau hela akompañamentu liuhusi ita-nia misaun diplomátika iha rejiaun Médiu Oriente ninian, mós iha Ministériu Negósiu Estranjeiru akompaña hela posibilidade para karik iha ona to'o nivel ida atu halo evakuasaun. Mas to'o agora seidauk iha hanesan, ita-nia misaun diplomátika sira halo de'it mak koordenasaun para iha posibilidade halo evakuasaun. Mas dezde akontesimentu ida sira-nia konflitu ho Gaza ninian, iha mós medidas, meius sira ne'ebé ke halo kontaktu para haree posibilidade atu halo evakuasaun. Se no kazu labele duni, koordena ho entidade relevante sira liga ho estudante sira-ne'e para bele halo evakuasaun. Kuandu sira sente la seguru duni kona mak ita halo evakuasaun. Governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, tinan kotuk haruka joven hamutuk 140 ba Israel, hodi halo estudu komparativu iha área agrikultura nian iha Israel. Adérito Hugo da Costa mós informa, relasiona ho funu entre Israel no Iraun, reuniaun iha Nova Iorke foin lalais ne'e mós iha ajenda ida ne'ebé ko'alia kona-ba funu entre Israel no Iraun, no iha reuniaun ne'e ONU halo intervensaun ba medida no meius sira oinsá hapara konflitu entre nasaun rua ne'e. Ekipa kobertura, GMN.